Fir d'Houmass um fofzéngte Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech aus der Kierch vu Biekerech, wou zugläich Kiermes gefeiert gëtt. Et séngt d'Chorale Réunie Biekerech, Rippweiler, Schweecherdaul. Dirigent ass de Fernand Scheller, Organistin d'Tamara Rosselet. Si spillt als Entrée Concerto en Ré vum Bach. Duerno sange mer Morning Has Broken vum Maierhofer, Messe solennelle Fernand Jung, Gloria an Alleluia vum Acepsimas, Brot und Wein vum Heitzmann, Mach mich würdig vum Maierhofer an als Schlusslidd Ein Haus voll Glorie. D'Uergel spillt als Sortie de leschte Saz vum Concerto en Ré vum Bach. D'Mass gëtt gehalen vum Pater Jean-Jacques Flammang, Curé modérateur vun der Par Atertdall Sainte-Claire an Dechen vum Dekanat Zentrum. Am Numm vum Papp a vum Sohn a vum Hellije Geescht. Amen. D'Gnod an de Fridde vun eiser Här Jesus Christus, d'Léift vum Herrgott dem Papp an d'Gemeinschaft vum Hellege Geescht sief mat iech all. Et ass Kiermes hei zu Biekerech an esou sinn ech frou iech kënne fir d'Kiermesmass hei ze begréissen, hei an der Kierech an och iech déi der iwwer d'Medie mat eis haut verbonne sidd. D'Kiermes, d'Fest vun der Kierech, vun dësem schéine Gebai hei, dat ëm 1710 gebaut gouf an dat den Apostelen Péitrus a Paulus geweit ass. D'Kiermes ass awer och d'Kierech, ass awer och d'Fest vun der kierchlecher Gemeinschaft, déi sech reegelméisseg hei versammelt, fir Gottesdéngscht ze feieren, op den Herrgott ze lauschteren an ze bieden. A mir si frou, datt mer an eiser Par Atertdall Sainte-Claire, zu där d'Gemeng Beekerech gehéiert, esou vill schéi Kierchen hunn, déi gutt an der Rei gehale si vun all deene Leit, déi sech ëm d'Kierche bekëmmeren an sech esou dofir beméien, datt d'Kierech am Duerf bleift an datt och weiderhin op dem Herrgott säi Wuert ka gelauschtert ginn. Bei him fanne mer wat mer brauche fir ze liewen. Mat him komme mer op gutt Gedanken a mir gesinn och wat mer an eisem Liewe kënnen änneren. Duerch hien kréie mer d'Kraaft fir Kierech ze sinn, fir eis Matmënschen eis ze engagéieren. Him wëlle mer lo dat Gutt an dat Schéint uvertrauen, wat mer erlieft hunn, awer och dat Béist, dat leider geschitt ass. Den Herrgott soll eis säin Erbaarmen a seng Léift zoukomme loossen. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Loosse mer bieden. Großer und heiliger Gott, jedes Jahr feiern wir den Weihetag dieses heiligen Hauses. Höre auf die Bitten deines Volkes. Hilf uns, dass wir an diesem Ort in rechter Gesinnung den heiligen Dienst vollziehen und den Reichtum der Erlösungsgnade empfangen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. So spricht der Herr: Wie der Regen und der Schnee vom Himmel fällt und nicht dorthin zurückkehrt, sondern die Erde tränkt und sie zum Keimen und Sprossen bringt, wie er dem Seemann Samen gibt und Brot zum Essen, so ist es auch mit dem Wort, das meinen Mund verlässt. Es kehrt nicht leer zu mir zurück, sondern bewirkt, was ich will und erreicht all das, wozu ich es ausgesandt habe. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. An jenem Tag verließ Jesus das Haus und setzte sich an das Ufer des Sees. Da versammelte sich eine große Menschenmenge um ihn. Er stieg deshalb in ein Boot und setzte sich. Die Leute aber standen am Ufer. Und er sprach lange zu ihnen in Form von Gleichnissen. Er sagte: Ein Seemann ging aufs Feld, um zu säen. Als er säte, fiel ein Teil der Körner auf den Weg, und die Vögel kamen und fraßen sie. Ein anderer Teil fiel auf felsigem Boden, wo es nur wenig Erde gab, und ging sofort auf, weil das Erdreich nicht tief war. Als aber die Sonne hochstieg, wurde die Saat versenkt und verdorrte, weil sie keine Wurzel hatte. Wieder ein anderer Teil fiel in die Dornen, und die Dornen wuchsen und erstickten die Saat. Ein anderer Teil schließlich fiel auf gutem Boden und brachte Frucht, teils hundertfach, teils sechzigfach, teils dreißigfach. Wer Ohren hat, der höre. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, ech ginn der mäi Wuert, esou soe mir Mënschen een zum aner, engem säi Wuert ginn. Dacks hale mer eis dann och dodrun, heiansdo och net. Ech ginn der mäi Wuert. Esou änlech gëtt och op den Hochzäitsfeiere gesot. An et ass impressionant, wat fir eng Autoritéit do d'Wuert huet, dat berühmtent Jo-Wuert, dat een deem aner gëtt. Do spillt dat Wuert tatsächlech d'Haaptroll, et ass grad esou kraaftvoll wéi kuerz. Do geet eng eenzeg Silb schonn duer, Jo. All Mënsch bléit op, wann hien duerch esou en Jo opgeholl gëtt an d'Léift vun engem aneren. Dat Wuert mécht Zukunft op, doraus entsteet Gemeinschaft a Liewen. Obwuel dat Jo-Wuert dann am Alldag awer och seng Ernüchterung erfiert. Ech ginn der mäi Wuert. Wierklech ouni dee geréngste Virbehalt an onwidderrufflech kann dat nëmme vu Gott ausgesprach ginn. An hie gëtt äis dëst säin Wuert. Hie seet bedingungslos Jo zu äis. Ech ginn der mäi Wuert, Dëst Gottverspriechen huet sech a Jesus Christus regelrecht inkarnéiert. A senger Persoun ass et esou konkret ginn, wéi et net méi konkret ka ginn. Dëst Wuert, dat Gott an d'Welt era schwätzt, Dat Wuert, wat Fleesch ginn ass, mat dem Zeechnes vum Liewen a vum Stierwe vum Jesus, ass net ënnergaangen, mee huet Friichte gedroen, et huet Erléisung bewierkt an de Wee an d'éiwegt Liewen opgemat. Obwuel et dach op fielsege Buedem gefall war, wou déi jonk Plänzercher soss, wa se aus dem Som opgaange sinn, dier ginn oder an den Dären erstécken. Beim Jesus, dem Wuert vu Gott par excellence, ass wouer ginn, wat eis Liesung vun haut seet, Mein Wort kehrt nicht leer zu mir zurück, sondern bewirkt, was ich will, und erreicht all das, wozu ich es ausgesandt habe. Léif alleguer, Lifestyle Magasinne bidde reegelméisseg en Test un, wou hir Lecteuren, wa se deen ausfëllen, verifizéiere kënnen, zu wat fir engem Typ Mënsch se gehéieren, à propos Iessgewunnechten, Sport, Gesondheet, Sozialverhalen an esou weider. Zum Beispill éischter e Jeeër oder e Sammler, éischter e gudden Éisser oder deen, dee faascht. Deen deen d'Liewe genéisst oder de genügsamen Typ, extrovertéiert oder introvertéiert an esou weider. An eisem Evangelium geet et och ëm esou en Test. Do gi mer konfrontéiert mat verschiddenen Handlungsmodellen, déi äis wéi e Spigel virgehale ginn. Mat sengem Gleichnis vum Mann, dee Som op déi verschiddenst Plaze séit, wëllt de Jesus äis froen, Zu wat fir engem Typ vu Chrëscht gehéiers du? Hei déi verschidden Typen a Modellen. Den éischten Typ, wou de Som op de Makadamm fält. E geet emol net op, e gëtt direkt vun de Villercher opgepickt. Dat ass, wann een d'Wuert vu Gott einfach laanscht sech goe léisst, d'Relioun lénks leie léisst, sech vu vireran desinteresséiert a sech keng Méi gëtt, och emol nëmmen sech dermat ausenanerzesetzen. Do huet evidenterweis d'Wuert Gottes keng Chance, well een et net u sech erukomme léisst. All Reliéises prallt of. Do ass d'Chrëschtentum null und nichtig, Inexistenz. Bei villen Zäitgenossen ass dat haut esou, dat nenne mer nach d'Indifferenz. Den zweeten Typ nom Makadamsmënsch ass deen, wou de Som op de Fiels fält, opgeet an dann awer séier an der Sonn verdréchent, well e keng Wuerzelen zille kann. Dat sinn déi, fir déi de Glawen een Ablack attraktiv ass, wéi e stréie Feier wierkt an dann awer séier vergloust. Dat Reliéist sëtzt sech net am Liewe fest, bleift iwwerflächlech a vergeet bei deenen éischte Schwieregkeeten oder Nodeeler. Et ass net nohalteg, géife mer haut soen, eng Eintagsfliege. Sinn dat net déi, och vill vun eise Kanner a Jugendlechen, déi Daf, Kommioun a vläicht Firmung empfänken an duerno d'Knëppele bei d'Tromm geheien an ni méi erëmkommen? Den drëtten Typ, wou de Som an d'Däre fält, opgeet an dann awer vun den Dären erstéckt gëtt. Dat sinn déi, déi sech vun de Preoccupatioune vun dëser Welt, vu Suergen, Néit, Mësserfolleger oder och Erfolleger vum Alldag esou beanspruche loossen, dass doriwwer eraus fir den Herrgott keng Plaz bleift. Dat ergëtt e Glaf beschtefalls als Niewesaach, e Glawen ouni Bestand, Verbindlechkeet a Fruchtbarkeet. Wann d'Liewen een total an exklusiv a Beschlag hëlt, Wou soll do e Glaf nach Plaz hunn an gräifen? Dee véierten Typ ass deen, wou de Som op gudde Buedem fält, opgeet a spréisst a Fruucht bréngt, räichhalteg a prodigiéis Fruucht, honnertfach, sechzegfach, drëssegfach, seet d'Evangelium. Dat sinn déi, déi a Glawenssaachen sech op Gott aloossen, Dag fir Dag, e laangen Otem hunn, d'Relatioun mat Gott gedëlleg wuesse loossen, se fleegen an duerfir mat grousser spiritueller Rendite belount ginn. Léiwe Matchrëscht, zu wat fir engem Typ ziels du dech? A wat fir en Typ wëll ech sinn? Vläicht ass dëst Evangelium en Usporn, kuerz Bilan ze zéien, fir mech ze positionéieren an dann eventuell en neien Ulaf ze huelen. Léif alleguer, mir kennen all den Opruff, Lauschtert dach mol richteg no! E Saz, dee mer nach aus eiser Schoulzäit behal hunn. Lauschtert dach mol richteg no! sot de Schoulmeeschter oder d'Joffer. Am Evangelium kléngt dat esou, Wer Ohren hat, der höre! Et ass jo kloer, wat de Jesus domat mengt. All Mënsch huet Oueren. Bei Kanner a Jugendlechen ass d'Gehéier meescht besonnesch gutt developpéiert, bei Eelere léisst d'Héierfäegkeet munchmol no. Dat wollt de Jesus äis sécher net soen. Mee wat huet en also gemengt? Gutt nolauschteren bedeit net nëmmen stëll a konzentréiert eppes ophuelen, mee et mengt och, dass een iwwert dat, wat een héiert, nodenkt, sech dermat ofgëtt, beschäftegt, vläicht mat aneren driwwer diskutéiert oder och nofreet, wat d'Wierder vum Jesus fir eis bedeiten kënnen. A virun allem, wat se bewierke kënnen, wa mer äis derfir opmaachen an äis se zu eege man, fir datt se net doudege Buschtaf bleiwen. Dozou dës Geschicht, E Seefenfabrikant seet zu engem Geeschtlechen, D'Chrëschtentum huet näischt erreecht, et huet versot. Obwuel et schonn 2000 Joer gepriedegt gëtt, ass d'Welt net besser ginn. Et gëtt ëmmer nach vill Béises a vill béis Mënschen. De Geeschtlechen weist dorophin op e klengt, schmuddelegt Kand, dat am Kullang sutz a matzen am Dreck gespillt huet, an e bemierkt, Seef huet näischt erreecht, et gëtt ëmmer nach Dreck a Knascht a knaschteg Mënschen op der Welt. Do äntwert de Fabrikant, Seef notzt nëmmen, wa se ugewannt gëtt. Dorophin de Priister, D'Chrëschtentum och. D'Chrëschtentum uwenden, praktizéieren, an d'Realitéit ëmsetzen, dorëms geet et. Aus dem Wuert muss Handlung ginn. Natierlech ouni ze murksen, ouni äis ze stressen oder iwwerzestrapazéieren. An natierlech brauch dat Gedold. D'Fro ass, Leeë mer eis gutt gemengt Intentiounen a Wierder, déi eppes beweegen oder bewierke sollen, och an de gudde Buedem an hunn dann Hoffnung a Gedold, dass do eppes wiisst a fruchtbar gëtt? Mir bleiwen heiansdo bei deem, wat mer séien, hänken a wëllen direkt Friichte gesinn, bei äis a bei deenen aneren. Mee esou hektesch schafft d'Natur net. Fir dass eng Fruucht wiisst, dofir brauch et Zäit. Zäit brauch och d'Wuert vu Gott, bis et kéngt a fruchtbar gëtt, bei eis a bei deenen aneren. Léif Bridder a Schwësteren, loosse mer äis Zäit a gi mer äis Zäit, een deem aneren. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Um Fest vun eiser Kierch hei zu Biekerich si mir de Moie beieneen a mir vertrauen dem Herrgott eis Gedanken un. Stäerk eis chrëschtlech Gemeinschaft ënnerteneen, esou gëtt eise Glawen zur Freed a mir gi lieweg Zeie vun denger Léift vis-à-vis vun eise Matmënschen. Herrgott, héier äis. Mir biede fir all déi Mënschen, déi sich déi nächst Woch mat de kranken an hëllefsbedürftege Leit op de Wee no Lourdes maachen. Begleet si op dëser Rees a looss si kierperlich gestäerkt a mat neiem Glawensmutt erëm heem kommen. Herrgott, héier äis. Begleet eis Jugendlich, déi sich prett maache fir d'Weltjugenddeeg zu Loyola, dem Gebuertsuert vum helljen Ignatius. Säi Leitmotiv war, Gott an allem sichen a fannen, mam Bléck vun der Opmierksamkeet a vun der Léift de Mënsche begéinen. Looss déi jonk Mënschen dës Erfarung maachen. Herrgott, héier äis. Sief mat eise Kanner an eise Familljen an dëser Zäit vun der Vakanz. Looss si d'Hektik an de Stress vum Alldag e bësse vergiessen an d'Wichtigkeet vum Familljeliewen nei entdecken. Mir wënsche jiddwerengem eng Geleeënheet, Gott ze begéinen an de Som vum Glawen, deen an eist Liewe geséint ginn ass, nei opgouen ze loossen. Herrgott, héier äis. Mir denken och un all déi Familljen, wou eng schwéier Krankheet den Alldag bestëmmt. Begleet si a looss si de Courage nit verléieren. Herrgott, héier äis. Mir biede fir all déi Leit, déi am Asaz sinn, fir de Mënschen an Nout ze hëllefen. Beschütz si an hirer schwierer Missioun. Looss och äis nit ewech kucken an do mathëllefen, wou mir gebraucht ginn. Herrgott, héier äis. Looss äis nit mat Enttäuschung op dat kucke wat ëmsoss oder falsch an eisem Liewe war, mee all Dag op déi kleng Erfolliger an déi kleng Freeden, déi äis geschenkt ginn, zeréckkucken. Herrgott, héier äis. Mir denken un all eis léif Verstuerwen aus eise Familljen an aus eiser Par. Mat Dankbarkeet denke mir un si zeréck a vertrauen si denger grousser Léift un. Herrgott, héier äis. Eis Kierch ass dir geweit, op dech, Herrgott, vertraue mir. Deemools wéi haut setz du ëmmer erëm Zeeche vun denger Léift an d'Liewe vun eis Mënschen. Begleet äis op eisem Wee, dat froe mir dech duerch Jesus, de Christus, eise Brudder an Här. Amen. Lasset uns beten zu Gott dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Heiliger Gott, wir gedenken des Tages, an dem du dieses Haus zu eigen genommen und mit deiner Gegenwart erfüllt hast. Nimm die Gaben an, die wir an dieser Stätte darbringen, und mache auch uns selbst zu einer Gabe, die dir wohlgefällt. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Zu deiner Ehre wurde dieses Haus errichtet, in dem du deine pilgernde Kirche versammelst, um ihr darin ein Bild deiner Gegenwart zu zeigen und ihr die Gnade deiner Gemeinschaft zu schenken. Denn du selbst erbaust dir einen Tempel aus lebendigen Steinen. Von allen Orten rufst du deine Kinder zusammen und fügst sie ein in den geheimnisvollen Leib deines Sohnes. Hier lenkst du unseren Blick auf das himmlische Jerusalem und gibst uns die Hoffnung, dort deinen Frieden zu schauen. Darum preisen wir dich in deiner Kirche und vereinen uns mit allen Engeln und Heiligen zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, a vun dir kënnt all Hellegkeet, dofir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir eis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hiergi fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer deraus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Sou feiere mir, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Sohn, dee fir eis gestuerwen an operstan ass, an sou affere mir dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, wëll du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt s'operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn, huel se op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. An iert mer dann elo um Brout vum Liewen deelhuelen, dat den Herrgott eis schenkt, wëlle mer zesummen an ee fir deen aneren mat deene Wierder bieden, déi Jesus selwer eis geléiert huet, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier äis net a Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen, wëll däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridde loossen ech iech, mäi Fridde ginn ech iech. Dofir biede mer dech, Kuck net op eis Sënden, ma op de Glaf vun denger Kierch, a gëff hir, wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. An de Fridde vun eiser Här Jesus Christus sief mat iech all. An och mat iech. Loosse mer eis en Zeeche vum Herrgott sengem Fridde ginn. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gut der Herr ist. An esou wëlle mer nach zum Schluss zesumme bieden. Herr unser Gott, am Weihetag dieser Kirche haben wir das Opfer des Lobes dargebracht. Mache diese Feier für uns zur Quelle der Gnade und der Freude, damit deine Gemeinde im Heiligen Geist zum Tempel deiner Herrlichkeit wird. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Soen Iech alleguerten ee ganz grousse Merci fir déi schéi Mass, déi mer konnten haut de Moien hei op der Kiermes feieren. An esou wënschen ech Iech alleguerten ee schéine Sonnden an och eng gutt an eng zefridde Woch. An den Herrgott, hie soll eis mat sengem Seege begleeden. Der Herr sei mit euch. Es segne und behüte euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Biekerech. Nach dëst, léif Leit, wéi der wësst, muss d'Kierch selwer d'Iwwerdroung vun der Sonndesmass finanzéieren an ass op är Mathëllef ugewisen. E grousse Merci all deenen, déi sech schonn generéis gewisen hunn. Wann Dir wëllt en Don maachen, kënnt Dir dat op d'Fondation Sainte-Irmine maachen a vun de Steieren ofsetzen. Detailer dozou an der Press an um katol.lu. En häerzleche Merci fir all Gest. Deen nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vu Beetebuerg. An elo schalte mer zréck an den Studio.